Mapaiketan libur Lebaran, objek wisata air panas ring Kintamani kakosekin antuk wisatawan domestik. Kawentenan puniki nincap kantos 120% arahina. Pakantenan Gunung Batur antuk kawentenan air panas alami pinaka panaut wisatawan domestik. Ring liburan sakadi mangkin, objek wisata air panas alami ring Batur karejeg pangunjung. Daweg pamargin libur iwau, pangrauh wisatawan ka Batur Natural Hot Spring sayan nincap. Puncakipun ring tanggal 5, 6 miwah 7 Juni 2019. Pangrauh wisatawan arahina kantos 900 angga. Pangrauh akeh saking wisatawan Nusantara wiadin krama Bali sane jagi liburan antuk genah air panas pinih becik, sapisanan nyantenang danau miwah Gunung Batur. Manut Nyoman Asrama Winaya, Direktur Operasional Batur Natural Hot Spring, Due Desa Batur, panincap pangunjung kantos 50% ring Hari Raya Idul Fitri miwah H+1 Lebaran. Yening saihang ring rahina sakadi dumun, genah puniki akeh karauhin saking wisatawan asing. Nanging ring musim libur Lebaran sane mangkin, 60% karauhin saking wisatawan domestik. Perharinya itu data kami itu antara 1.200 sampai 1.400 per hari rata-rata dalam satu minggu ini. Itu dominan dari mana, Pak? Itu dominan adalah domestik. Domestik baik mereka-mereka datang dari luar pulau maupun lokal Bali di sini. Nah, jadi dominan adalah domestik. Untuk asing bagaimana, Pak? Untuk asing kita kebetulan di sini ada paket kunjungan, yaitu mengenai volcano trekking. Kita di pagi hari itu dominan adalah wisatawan asing. Rata-rata per hari antara 200 sampai 300 orang per hari. Silih tunggil penaut Batur Natural Hot Spring inggih punika sumber air panas sane kantun alami, masumber saking Pura Beji sane kasuciang. Sadurungnyane genah puniki kadadosang genah malukat saha mapinunas karahayuan ring sumber air panas, kantos mangkin genah puniki kantun kajaga miwah kalestariang. Riasa miwah Gung Krisna, Bali TV.